Buonasera a tutti, qui Joe Underworld ed ecco il nuovo episodio sulla Feed the Beast Allora, oggi cosa si fa? Cosa si fa? Cosa si fa? Allora, ve lo dico subito cosa si fa In poche parole, dato che... Oh, mi sono chiuso l'entra Come ho detto la volta scorsa Devo riniziare a fare, in poche parole, i... La... Non mi ricordo, aiutatemi, aiutatemi, vabbè, comunque i macchinari, no? E... Niente, in poche parole, oggi mi sono accorto che non... Vicino a casa mia non c'è... Non c'è l'albero della gomma E quindi cosa facciamo? Andiamo alla scoperta dell'albero della gomma Yamani, yam, yam Però sta laggando un pochettino, non so come mai Uh, l'ha cresciuto il grano Ah, vabbè, ci vado dopo, chi se ne frega Un attimo soltanto che... Un attimo, eh Ok, penso che posso andare La fuck Ok, ehm... Albre di gomma, albre di gomma Eh, l'ha visto qualche cosa, però, eh Ia, ia, ia Ia, ia, ia Vabbè, qui La... Non piangere, mucchina, fa un po' Una mucca, dov'è? Dov'è la mucca? Dov'è la mucca? Ehi, mucchina Mucchi... Ma, fa un culo Qui c'è una mucca, ma nessuno me lo vuole dire Dove sta, ovviamente? Vabbè, fa niente Noi proseguiamo comunque Oh, ma eccola qui La nostra mucchina Piccola Vieni qua Troppo tardi, mi spiace Qua ce ne sono delle altre E me lo sento Me lo sento È meglio non sentirselo Vabbè, vabbè, vabbè Comunque Io continuerei Per i fatti miei Devo trovare quello stramaledetto Che paura Devo trovare quello stramaledetto albero della gomma Sennò non può Oh, ma chi sei tu? Come ti chiami? Aia Aia Oh, ma che cosa? Cos'è questa qua? Oh mio Dio Oddio, mi sta laggando il gioco E come mai? Eh sì, dai Abbiamo capito, dai Ma cosa? Non ha senso questo, eh Questo qua non ha senso, ragazzi Non ha senso Ah no, bugia Facciamo così Mi metto a dormire Mi metto a dormire E appena mi ripiglio Vado a scopare quello scheratore Che mi ha fatto il culo Perché? Ah, quanti big creeper Tutti i miei amici sono Sì, sì Sì, perché in poche parole Ieri sera ho dato un party fuori casa Insieme alla pecore I creeper I ragni I scheletri E la mia morte E la mia morte Sì Arriviamo al punto Dai 75 73 72 71 71 Spero di trovare molto velocemente L'orbero della gomma Così iniziamo subito A costruire L'impianto L'impianto Comunque Spero non ci sia ancora lo scheletro Perché col culo che mi ritrovo Proprio Ho preso tutto Forse sì Forse vediamo No I miei picconi dove sono? Ragazzi Eh Il mio carbone E il mio piccone C'è ancora una cosa C'è ancora Ah no Se non erro Già Andiamo Sì A posto Perfetto Andau No ma cos'è sta roba qui? Non l'ho mai vista io Va bene Preghiamo ad esplotarlo L'ha esplorato un altro giorno Sì sì Mi sa proprio qui Fottiti Per venire dietro a te Mi hanno ammazzato Un po' Ok piccolina Come on baby Allora Un'altra mucca Mucchina Un'altra mucca Un'altra mucca Oh ma prima Cioè prima Del tipo Non ho visto un animale Nelle prime puntate Ora è strappieno di animali Ma Babo Dai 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 Allora Dove andiamo? Di qua? Di là? Di qua? Di qua? Su? Giù? Ma andiamo di qua Ah che brutto bug Un lupo No Ce l'ho l'osso? Sì ce l'ho Dove se mi segue? Guardami Eh guardami Stronzo Aia Aia Ah Oh e basta Cos'è sta roba qui? No Non è per me Cioè non mi serve Vediamo un po' Vediamo un po' Forse l'ha trovato Forse l'ha trovato qualche cosa Mi sa che è proprio lui E' lui? E' lui? E' lui? Oh E dai Sei tu? Ora la vediamo subito Se è lui o meno L'accetta Qui Perfetto Spero tanto sia lui Perché Sì Insomma Un attimo Facciamo una bella cosa Facciamo una bella cosa Così nel caso Dovessimo trovare Dalla gomma Ce la prendiamo Quindi Craftiamo Il Trittats Che odio Non si può fare Con questa legna Che odio Ma che odio E' proprio Che odio Che odio Che odio Eh sì E' lui ragazzi E' lui E' lui E' lui E' lui Adesso Piccolo problemino Piccolo problemino Vediamo un po' Ma no Ma sì dai Sperando che mi droppa Tipo Qualche Qualche Ramoscello Sperando E allora Mi droppi Qualche Fottuto Ramoscello Ma lo droppi Stronzo E dimmi Che mi droppa Qualche Fottuto Ramoscello Eh ma l'ha droppato Vai sì Buono No Si è rotta L'accetta Lascia Come la volete Chiamare voi Allora A questo punto Io direi Ci facciamo un'altra scetta Tanto Fotte segano Anzi ce ne facciamo due Però questa volta Ce la facciamo In Legno Giusto per Qui c'è del petrolio Meglio mettere un segnalino No non si fa così Bugia Deve essere così Ok sì Petrolio Ok Perfetto La crafting table Che faccio Me la prendo Ovvio Aia Stavo cadendo Dio musulmano Ok Oh Che culo Beh a sto punto Mi spaccano questi qua Vediamo cosa mi droppa Oh non sono caduto Beh ditemi che mi droppa Qualche cosa Qualcosa Vabbè sì In poche parole Ho Una sticky resin E due ramoscelli Di Cazzo Chi è Me l'ha detto Prepar Oh Oh mio dio E ora No ci posso credere No eh Ah questa qua È una sfiga totale Allora Proviamo a farci Un piccolo ponticello Sai sono proprio Guardate C'ho la pietra Qua accanto E prendo quella Nell'elementario Ok Vediamo Vediamo Ok Perfetto Un Due Tre Quattro E cinque Si ce l'ha fatta Adesso Devo andare verso casa Dove è verso casa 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 Minca Dall'altra parte Ma sono proprio ebete Mannaggia la miseria E comunque Io qua ci metto Tipo Un segnalino Per dire che Vroom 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 Ok Perfetto Ma ma no Io ti odio Aia Che c'è di qua? Non ci sta nessuno Ha un altro creeper Ma io ti odio Che culo Si ma è mattina Perché spuntano i creeper Come se fossero tipo Zucchine Dai Ci sono quasi Dai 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 Ho sentito uno scheletro No Se mi ammazza Mi cazzo Mi cazzo Allora Cosa posso fare? Andiamo un po' Proviamo a mangiare Ricarichiamoci un po' la vita Prima che quel bastardo Di uno scheletro Ci ammazzi Anche perché C'ho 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 Insomma La La gomma Andiamo Dov'è Sto ebete Dov'è Sto ebete Non lo vedo Meglio così Meglio così Adesso Vedete Non lo vedo Comunque Mi piccano di cose qua Io Visto che ci sto So che per il momento Non potrebbe Cioè potrebbe non servire Un cazzo Però Fa nulla Meglio Meglio ora Che dopo Ehi Chi è quel Ma ti faccio il culo Stronzo Sempre se non me lo fai tu Vabbè ma Ti spacco il culo io Infatti Gli ho fatto il culo Sì Gli ho fatto il culo Gli ho fatto il culo Sì Il culo Bene Perfetto Continuiamo La nostra piccola Avventura Allora Oh mio dio Oh mamma Oh mamma Allora dov'è Allora Cos'ho Mi è venuta Una piccolissima idea Fatto male Scusami Non lo faccio più Scusami Tutti giù Dovete sapere Che gli enderman Si fanno male Con l'acqua Questo qua è copper Utilissimo Per fare i fili I fili Ma cosa c'è Oh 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 Ehi Calma Aia Ma stavi aspettando che uscissi Ok Crepa Torcia qui Torcia qui Torcia qui Torcia qui Copper Ok Qua c'è del tin Se non erro Dovrebbe essere tin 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 Comunque oggi non capisco Perché mi sta laggando Sto cosa qui Boh Vabbè va Ok Qui Copper Questo qua lo pio Prendiamo tutto Non si lascia niente Niente Non bisogna lasciare nulla Ho visto l'altro carbone Sì eccolo qua Perfetto Uh Dell'uranio Lo prendo Lo prendo Sei mio Prendiamo il carbone ancora Perché ce ne sarebbe Proprio tantissimo Ma proprio Tanto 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 Oh ok Allora Qua non ho già più niente Qua ci sarebbe il carbone Se non erro Se non erro Lo vedo male Uh Ah ah Sì Il carbone Mio Yeah yeah Beh che ho perso Vai vai Perfetto Mio Andiamo ancora sopra Cioè Usciamo Uno Due Tre Uh apatite Apatica Yeah yeah Qua tagliamo una torcia Che mi servono Allora Adesso Qui c'è l'altro Carbone Ok Questo viene finito E possiamo tornare a casa Crippare Crippare Zucchina Zucchina Fotti Ti sei esploso in acqua Spero di non beccare Nessun Ecco come l'ho detto Nessun froccio Sceletrico Eccone un altro Ma che palle Ehi eh No Oh stronzo Tanto non mi beccare mai Nemone mai Ma lì ne vedo Uno Due Due zombie Due scheletri Un ragno No tre zombie No Mimma santa Mimma santa Sta laggando come un cesso Ma non capisco proprio perché Suggerimenti voi Guardate quanta gente c'è Scappa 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 Ma no Creeper maledettissimo Oh mio dio Oh cacca Oh cacca Oh cacca Oh cacca Cristo Scusate per la bestemmia però Chiuditi Si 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 A voglia bussare Mentre nessuno ti apre Stronto Allora Facciamo subito una bella cosa Mettiamo Allora questo qua Finito Mettiamo il tin Qui Oh oh Poi c'è Questo qua Prendiamo Mettiamo qua Cos'altro c'è Si dai Poi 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 Copper E poi E poi E poi E poi E poi Si metti Io mi tre A cucina Anche la tarda Dove non ci sa mai Tu hai rotto i coglioni Ricordati Angour E smettila Questo qua Mi sta ripetendo Allora Sto via Mettiamo qui Via Via Ok Riponiamo Vediamo un po' L'apatite Per ora Lasciamo anche Il carbone L'uranio Lo lasciamo Questo ce lo mettiamo qui Il 2 di Iron Li lasciamo E E E E E E Ho operato Robby Coglioni Vai Sì Sali Spezza il culo Mi spezzo il culo Vieni qua Mi spezzo il culo E niente Per questa Per questo episodio è tutto Grazie per Grazie a tutti coloro Che mi stanno seguendo E un Ceo ceo Un Grazie a tutti.